Khulumkha dolo lamsong norokno tini video, chwng tini video chini Tripura hasteni joto mwtai mannai tei phola kwtal mannai rok o bosu jora tei kubui chwng tini video nailainai, norok video no paithak jora nai tongdi. Tei dolo ang kunu dhormo ba religion no hingsa khlai samaya, ang joto dhormo mwtai no tongo hwnwi bisas khaio. Phiya chwng nugo o mwtai mannai tei phola kwtal mannai rok obo 2 mas pore kheno biyango kwmai thango. Aboni bagwi oborokno ang poito chaui maya. Tei dolo o mwtai manma rok o bosu jora tei kubui phari chwng tini video nailaino. Tei dolo norok Secret Leader YouTube channel no hamjakha hwnkhe subscribe khaina di. Hinkhe dolo chini Tripura haste khe tamni aswk mwtai manlaikha. O je mwtai mannai rok bo kamio tongnai pora kwrwi borok simi mwtai mankho. Nwng jephuru khna glak pora gwnangni sago mwtai hapkha ba mwtai mankha hwnwi sama chwng waisa phano nukya. Tei dolo kaisa pathor manbo mwtai phung, arom phuru mwtai manphung, imango sapai phung, imango mwtai manphung, khili saka kakheno mwtai phung, hai mankhe Tripura hasteo khe mwtai ma manlai tongo. Tabuk bo bui tal deso thamani jora, mongol groho thangwi sokma jora, tabuk bo science develop wngma jora, tei chini Tripura hasteo khali mwtai mannai se pailiya phung. Agi je mwtai mano, mwtai manwi sori nai buino hamri hwnwi chwng nugo. Oborok phiya tabuk tongwi kwrwi khe biyang kwmai thangkha borok. Obo haino tabuk bo je mwtai mano hwnwi sanai rok, thokai sanai rok, thokai mwtai mano hwnwi sanai rok, chwng bono tini direct expose khaisinai. Total mwtai 30 ta. Mwtai tongmani hwnkhe 30 ta do. Omo khe Mati Phrisundori, koita buphuru nai hwnwi. Rokol phurumani pore khe tabuk to saimaya bisas da wngya. Ei hai tang kha khe mwtai wngkhe to tabuk 30 ta ni upor. Mwtai kaisa ya ani ro mwtai bango. Phaio lagdar, phaio lagdar, phaio. Mwtai khele bango tabuk mwtai kaisa ya ta. Mwtai mannai chini mwnai Isaac Debbarma, bo saka 30 ta mwtai man hwnwi. Bo o 30 ta mwtai ni bumung kaham khlai ma de man, man manya ang le bisas se kwrwi bo o mwtai ni bumung no man hwnwi. Tei dolok bo saka, bo rwngnogo porikhai bai school porikha hwnkhe bono mwtai se bunai phung. Bo mwtai kaham bo school rogo porinai no bwsa. Ang le obono belai bo chalak sa hwnwi mone khlaio. Bo porinai selrwtwi se ophai kok sao. Bo school porima se bono mwtai rok bo bunai phung hai hwnwi sao bo. Tei dolok bo khili saka o lokoi tei achugwi phunuk mano hwnwi saka. Thikno dolok khili saka joto borokno achugwi mano tei lokoi mano. Obo kunu mwtai manna nangya. Oboni ukulo kaisa physics science se tongo. Dolo ang oboni bagwi kaisa video banokha je khili saka achuk mano tei lokoi bo mano hwnwi, oboni ukulo physics tongo. O chini mwnai Isaac Debbarma bo khili saka achugwi tei lokorwi mano hwnwi obono kamini bohrok nugwi bo kubui kubui ni mwtai mano hwnwi believe khai tongwi. Obo haiya dolo khili saka lokornani achuknani obo joto borok no mano, buini ukulogo physics tongo. Kebo kongsa kongni khili saka le achugwi lokor maya, oboni simi kwbangma hwnkhe joto borokno sadharon borok phano achugwi lokor mano, kunu mwtai manna nangya. Norokno clip video phunukganw. Guys, यहाँ पर मैं इस nails के O khili saka achuknani tei lokornani obo kaisa talent se, obo hai kwbangma video rok norok YouTube rogo nugwi mananw. Chini mwnai Isaac Debbarma bo khili saka achuknani tei lokornani bagwi bo YouTube rogo nugwi no inspire wngkhna hai ma tongo. Bo jodi YouTube o nugwi swngya phano, kintu boni ukulo kaisa master prince brain tongo, obono je khili saka lokornani ba achuknani bagwi swnamnai. Chini mwnai Isaac Debbarma bo tabuk kwbangma borokni sorirok nairwi hamri hwnwi bo nugo. Phiya same agi bo obo hai nukjago Dev Guru Forest bai Uma Devi. Borok mwtai manwi sori nairwi borokno hamrio tei kwbang kwbang rang fees bo nao hwnwi. O jorao Uma Devi saka je bo thwisi thangkha phung, boni sabo jib se kwrwi phung. O Dev Guru Forest bono jib kwtal dai ri phung. Oboni bagwi bo Bhogoban ni shokti manwi borok mwtai manwi borokno sori naiwi hamri phung. O sori nainai rok tabuk Dev Guru bai Uma Devi tabuk biyang thangla, borok ni sikok ba bongni danda rok tabuk manjak khna bwla. Obo haino same bo tabuk o je mwtai mano hwnwi sanai bo obo danda se, obono no believe ta khaidi. Parani borok je siya rok obono believe khaidi, bisas khlaidi ba. Bo mwtai kaham rok bo boithi rok twi toreng toreng khlai mwsala. Bini oro haphano, bini oro soitan mwtai hamya rok se habo. Bo mwtai hamya rok se mano. Singno naidi. Nahawan, nahawan, nahawan. Naidi, ang tongma jaga kwrwng tongkha. Da tongma, ang ba ham tongma de, ang khana no nahari kai. Ang khana phano nahari kai. Norok no miya sari go kai khaya de. Kaka, tini, oko, ni na ta liya ta, bazar, bazar ko kaya ke ba tini. Khana naharan ma. Tei kaisa nuk sukuna dolo norok, o Matabari ni je ma Tripuraswari, o jaga kusu kwrwi kha pung, tabuk bini sabo phaikhe hatai kha pung, tabuk norok o Tripuraswari mondir o thangbo, o jaga tei ma Tripuraswari kwrwi kha pung, tabuk bini sabo se hapaijak hinwi sao. Ang je bo mwsama nugwi mone khlaio je obo mwtai kaham chini ma Tripuraswari hinwi. Obo soitan ba jekunu raikos mwtai rok se bini sabo hapkana hinwi. Tei dolo boni sabo mwtai kaham le hapyana, mwtai sitra hapkana, o mwtai sitra hapma bagwino bini bwsarok hakhe loriwi bo mwsai phunukgo. Ani mwtai manphuru ang aphuru sida aswk kotorma si a hai pura kotorma yakung buphar rwjak rwi phaio yakung tolao. Boro? Sorkar bano ta. Oh, bano. Bano, ban kolok twi, nok tola ni. Abo sorkar ni ban real no. Hingke abo ang jokhon tei khosa kang kano ani totro jora twi aphuru. Kakumu khosa laimani ta gana gana jabra babui kene. Hingke aphuru mankha. Ang hakhe twi phaio. Hakhe twi hai. Asing khna tong. Asing khna tong. Tamo abo? Aphuru aswk kotorma. Yakung yakung khidarjak thango nangphuru. Ekdom kwlwi thangkha. Kwlwi thangkha sori. Tei khoroksa chini takhuk Manoj Debbarma bo mwtai mankha pho. Bo armui tongphuru pathor manwi bo o mwtaino mankha hinwi sao. Bo tei saka, bosor hairok bo ganja nungkha hinwi sao. Salsa hwnkhe bo mwtaino nukha phung. Tai tamo sachina o takhukno, bini ganja nungjak bokhorok bo je chongmani obono bo nuksinai bwle. Tai dolo norok khna khna phola kwthar mano rok hwnwi. O je phola kwthar mannai bo puila 2 mas rok hai khe borokno nairwi hamrwi phung. Aboni pore khe bo kuru khuma sinai. Obo wngkha dolo phola hapai kana, kintu obo kahamni phola hapai na, obo soitanni phola se hapai kana. Norok PK film nukha na Aamir Khan ni, borok khoroksa alien, bo puila prithibi o nokhor bai phuru bini oro kaisa wngwi tongo remote. O remote no khoroksa borok khogwi kaisa soina chwng haino phalwi rikha. O soina chwng mwtai mano hwnwi bo obo bai kok sawi borokno naio. O je soina chwng kok sahormani obo joto Aamir Khan ni dol alien ni oro se thang soi hwnkhe borok joto twi o kok ni answer rihoro hwnkhe obono o soina chwng mwtai bai kok sakha hwnwi je boni oro luku naijaknai phainai rokno bo sao. Hwnkhe obo asol, obo asol bo sana muchungmani jaga thang soiya, obo wrong number se nango, same obo haino chini Tripura haste bo je mwtai mano, je phola kwthar mano hwnwi sanai rok, bongni sago kaham mwtai habya, bongni sago hamya mwtai se habo, soitan se habo. O soitan mwtai no ulo khe bongno jeto matwi sario. Tai dolo norok asol mwtai no believe khai di, obo hai bui mwtai mano je thukai ma rok no oso believe ta khai di, tabuk computer jug tei science ni jug dolo. Tai dolo norok o mwtai mano hwnwi sama rok no tomo sana muchung norok comment khlai sadi, tei dolo norok ani o video no hamjakha hwnkhe like khai di, share khai di, tei subscribe khai ridi.